fua I lau maua. Lia le lofa maleanga le leo le tua. O le sa tapu au ina lo tu so fua malamatu wala. Ya, kua mwhaifoi on tatu tue fei loa I lunga o peau mangaru le ea. Ya le wha awa wina le tautua maleo o ranga. Alawa la ata le upumana TV wha. Wha awa wina ni o tatu por kalame al kapite le Ekalesia Katoliko. Le so, ya, le fo u mafatasi ma le fionga patele Ioane Patita Ono. Ya wal wha awa wina o tatu por kalame le yaso ma le deiva. Yaso ai al baila mai mo. Ta lo fala u fionga patele. Ya, so fo munia la vea, la futarenga. Io le tu, ya, mo ni fui kai au mangingo man kai au ko. Pa kai le rofo le tu ka ko mo ni. Ia oi. Aso fa popo so fo munia, ya pela e oi. Iu ka koe ka keu le maningi aso. Mo I lava. Me aso skai me ka kela man kai au. La ka ke mingoi. Ia oi. Fa tai le. Ya meanga ya pa pelo ai ku ka ko atunu ya me se fo ka ko puleanga ya fa fonga me se fo a mai ta to ko krame to fa wo wina fo ni ya son fua ni ya so lua ya ala ka ko a se talo e a ta to moli ya iswa ko tamale alo le ngang pa ia amene after ye tu ali ni ya so fo after fo e malo se tino le mapo fo maleanga e te fa fo wina I peo matu tangata matu mo pel malosi le mai ia e fina wina le mau e ale luto e tu manu malo ma i tu mau mo oti o se tala fia se tala le fa mo fo yo matu o langa fa le aso ne wina matu fai malanga le nei le lulangi fai ngatam fa pitau li to tu ngao le langa e matu telton ale ta oto mai le tau no unga o le matu fai malanga le fa tua o lo ma lo le langi o le fa tali mo matu o Yesu poponga mali matoi tu o matalai le langi mo matu mali le langi atoa ya pa tai lo fio lo fo I olo ya I mato le ni ya se me si mato tu no Samoa me se fo si mato puleanga I ona tai tai ya me se fo si yo la vai se a pito titi fa na wa o langa to le vo ya me se nei ta mama tina ma tu ole lo fa penana foi il favor te talo mo mato ya tolo familianga ya Laudato fa tai foi la pupunga ya Samoa mai malo na tula mato fa no ina foi na isia tu no a fai e Ioane e lo sa ngale mo pe Samoa lo fa I lo tunu ya familia mai se mato tunu wa me se foi le ta penanga se mato malo ya e fa manatu le lona tuto tas ni ya vea pe matoni fata itenga le moisia tunu fai me tonu no fo fa fani ya man no fo le file mo moni fami mai mato puleanga nga le I aki ko po mo se Victoria tui a was taulanga a fai tofi wa mga ngaluenga o lo tau ai lo finangalo ya pa man mole pui Laudato so fu malola ma wa pena malo su tino ma so fu maloloina matu mantua si matu uso o mulitalo Antonio Lemsio pe ne si fia o e vala o ya teia ya tu watu na tino ele na wa yaso ya tala le langi mo ia o anyo wai nga fa tangata ya o e malo si atu lo lofa na iros o amato wan sala ya tala le fai to o manu malo ile langi pe ono to tulo malo ya fa pena fa ono to tu si mato uso yo a lofa familia ainga mane no foalo o la mato talo male o lenga le nei ono keriso mato wali amene so fa male alo le nganga pa ia amene malo pa tai lau fio
Ya. Kasava vali ye fu ispor kalam. Io oi me leo io Oh, sorry. ole umai I ko me I kelio ngi mo Mo kau le sia bango ya so. o ka ole se ke mi ai wangalonga ai Me fala ngai. Me fu ngai o kai me ai. Ke ale ai ga kan ka fe. sa e pe maria ke ai Yesu Io e. e fa me ke ka lans ya ai la lo salio ya la vea le ka ko foi mai ya sa le Sunday it's a ia anga se isu fo sa lo ke Laudato no ya fo nga ko ke nga yo ka ko so ia fato tua o le ka sui mai le sko ia na sa ma dia lo ya ve se fo le Laudato no pat e se ka o le fam taranga to ino Pope Francis le sa to fa mama mai e tato le winga le upu sa o Sunday ya pe hu ma fa nga ve so sun sun longo winga ole la io ole son io le atali ole tu ole sun ole kali so pulala e ka wa sun e lua ma ko le pe la le ka slide ya Sunday is a day of rest ole aso nga I fatu tonga katoliko ia ole aso e malolo e tua Io, kusa, le whenenga tuai ma le ngau singa le tua lalangi kasi aso momoa so lua skolu as wha lima ong ia o mai lo le aso fiko ia koe dai ka wa ile aso fiko o le Ekalesia fiko tal tolunga vo ia sabat no ni shabat ia le aso ko ha o le aso muli o le vai aso mga fai le tua lalangi Nela e wala ia nga ka kouso ia le kulanga le mai e whengen tuai. Ia ongo ia nga whai le tua tātou tangata. Inga umau whai isi me isi aso. Ia lo asolo ngongo kako tangata. Atama e. Asolo whikulo. Ia marolo. Ia. E ke la marolo le tua. E mai la ngaruenga fofoa. Aisea. Ya le ta wai mo tatou whamtanga ngara le mapa ia ole aso fitu ia le aso le malu nga malu ia nga luenga fo ma le whainga me uma le nelo lang ia o mai na e tatou o whainga tuai na a le whainga fo sa le vanga ko fa o malua le poponga le maliuma tu tatou la sasi Io pole stofi le stona la pama ia ma le tu le sa o ingala le fitenga ingala ia kapo ma mai tama le Ekalesia Katoliko mai e ka ko e fa malu fa mati le Sunday la le o so ele la o le tu o Yesu o tu Alea o Yesu me si ya ko ayo si me. Mo inga maliu Yesu. Ya makalu ka ko ele ka kele fa malu si oki. Ele fa malu si oki. Io mo ika ko sa mo nge fa malu anniversary kasi ka sang kalu maliu ma ko inga ma ko lo mo ko lo wa kal nga keu ya ma nge nga. Ai pe ole fa ola tanga. Nga bumu ele mo dio tu early Sunday morning on the 7th day alale ya fo no ma wait ya Maria o kunga mau ko ha wele si o matala no to mau o to tu le aya o to tu le lo no winga le e fa mai fenga na fo le fina malo le o tamale Ekalesia no ka ko lo ia le e fa mamalu le aso le o tu e si yo ka wa sia wa pole angwa pe o mai ke mingela le I ko ku ai su ya everything we do in Christianity and mese fu ka ko o Katoliko makes no sense e ai mo se wingo ngi me ka to fa ya pe anga le tu le ni
le lai fa ma ti e pe le Ekalesia Katoliko le asu sa le asu ntoe tu ma e le sili ka ua matala le langi mo tato so le ka ua langa o le anana le ole o ngale Ekalesia ole Sunday ya ole aso mo na ole new creation ole new creation ma fu sia ole ko ku Yesu ole new creation ole moi fo ole fo fang fo yoi fengen tuai fo fang tuai oi atam ole fengen tuai eva ole fengen tuai la men kupu la wan ngapa uele le afo le ngata le humanity tangata au fa penga fo ngapa uele se manga ma me o e fo Kali o sui uma me ingoa nga sala atama e. O mai whenga inga fō. Atamu fō oi o Yesu. Eva fō oi o Maria. O kari e wanga awane whelo loto au lo whinanga loa le atua. E whela o manu malo ai le. E whinanga lo le atua ala le toi tū manu malo. O ingala le whamerika se ka kōro inga. Kōre wha mamaru. Ia le toi tū manu malo le li. Le foi le mo o mai ka komisa o ma sewe wa kwa oi la vea so se misa ka ke osia o la ka ko ke o to e osi le taulanga tong yola le ale tua mo tangata poponga le mariu ai masi le to e tu manu malo ya ka ke osia misa me nga ve ka ko anga mai misa ko anga mai misa wa le koi kuma mo la vo Yesu matung mama le nga maka maya nga o se le Ekalesia Katoliko le misa io o tu talinga tu mutu le misa le koi pole skopi Yesu o na o apostolo la sapa tal so anu muli ele mariu Yesu le poponga Yesu me Yesu pole skopi kamo ia falao le o lo tino kamo ia Ekalesia le o le wanya o lo toto o le ailo tino mai inu lo toto e maua ia e o lai whaua. Ma se la lewe mai sa skani ko ki whai ele me lea whai ma whaman tunga ia ta. Rongo inga ke manga kuai e ngā luenga whao lai Yesu. Ale tue ala ilo na halo Yesu. Pea ka kōsi e kalang pa ele misa. Mangai. Iyo, esel mangai. Mena ngai esel ka wan misa ka ko loa ma. E tā wale o misa. Ele ngas ka kōsi lo. Ma e ngo loko ko angi ia maroa la me ia ka kulka wole le loko le tau langa pa ia ni sa mo tato Katoliko melanga ia ya la nga so se kai me ka ko se misa we are celebrating Sunday e fa fo isi la nga se fi au ya me se po mai every day is a Sunday Peka kuola mama angale tawo sakramento le Ekalesia. Wa mea, vamos. Ele le misala sa, ese misala son kwa. Aso luas ko kukusa o mamisa. O kaulanga kas. O kaulanga kas. E mai o misala le foi sa, le foi por son kwa. Ya mo ya ufka ko sa. Ya le o mo Ekalesia. E mo misala sa ma sa. Yes. E makaulia fo polo inga Yesu le ailo tino mai nulo toto ia soma ia e maua ia le ola e whaua lo winga la a kale message aso e ola ngalo ia ka le kaulanga le ngalo inga kai dia e por me alo whakanga o ngalo sio e pe kaua whalo pari la kaari wa whena ngalo Pea vea ko le kama ni angelo kama ni misa. Maruru kaya o pe mai ngalo roa ia moega. E pe ile ka ke fei ka ke moli mau i pe ko ko le. Ka ranga pa il misa. So ile o misia ka ko ia so uma. E ka ke o si misa. Ka wo le ka ko misa. Le ka ke moli mau te tu o Yesu le nga le ka ke mo mau le new creation por le fofang fo ala mai ko le o Yesu o tangata
na maliu fa sa tau no kui le kulia fa pale kui fa mo yai ia ngai wanga maliu no ko se mai ave tanu o tangata ale ko ku mang malo mo Yesu mai manavo le ya ringol menga ole toi fa na fo wina na ole ola fo ole moi fo ole new creation mai ko ku ole it's a new thing mo ya le sa fa emo mai ingo fa tu Yesu ko ingene na sa ang ko la sa o fa ka imuanga yo la sa ko ngano kengele o Maria male e va fe me ka ngoi ame e ame yo foi anga Yesu ali anga e ele o ki makon ko ye fe au ko wa o tu ma ya me fe me ka ngoi si kam me ala le fa o piko yo me ka ko ye nga foi Yesu mem ko ki ka kalo ale pa singolo nga au le ku mau la salo sa fafo ke yo mo ko kanga ko foi ka kala lo e makala mo so ala ko ma me la na le fusion la fusi vai malima ese ka o nga be me le su pai kala i ngo kanga ngo kanga yo ngo kanga yo ku ma me ya Yesu ku sa na fe me Yesu na sa e se ngo fanga ka ko ku ma o ngo fanga ka ko o le ola e fa va ves skalai ngo kanga merkam e makaukia this is a new creation o sa nga Yesu ya ole wala mai le ya ko le fo nga fo le na penga fa e mo ia na sa ayo o ke mi maliu el tato mai ya Yesu ko was o te maliu ko was o te tu mai ya le anka ko e pelo asa nga ka ko le nga na fata u le Ekalesia ya sa it's not just the first day of the week ya kai au le nga mu mai le lam ta tia o le ko ye le la le the sun sun apple son le wo ka u ke mi le ko marosia mu mai ya le tu ya makalia la sun ya ke mi la le o le sulungia ka ko la wala la ko a isi la pikola la ponsa e winga e di miki ho la a Yesu ke mi ngap ko kuai na ko pupul mai long tu malona malam lam sulungia lalo langi ako kai mi so elise kai mi ponsa o ponsa le ka kempola ka ko mo fe yo ngaso na merna tula you know otherwise o Yesu mo ko le ku su e le va pe ko yo ki Yesu no o ko ku Yesu that's it o ma ese la nga ia pe ko fa ele fa mai kama pa ia keep the Lord's day holy nga le fa mai fo le Ekalesia e tato fa malu tato fa pa ia ya sa na sa ya ko le ri ya mai ko nga e fa ko ku spo ia a o mo misa o fa ko nga ia na ko malolo wala nga sa the day of rest or the day of rest no winga ka malolo le ya a makavo nga le so fu ya algo ba so ko nga lu ale mai ele tue fo ke me le nga ele tue malolo rest ya so le la pam kalmei Sunday heals relationship with God, with ourselves, with others, other people, and the world. Don't go inga. Olha sa, pe e funga le emfa malolo ai mo meu sotanga. Pe sota ye sotanga o kako male tua, kako mai stangata, kako ma isi mea le lang. Ya, male lo lang ya to. So ila le kaulanga pa il misa ka ko wa fatu tu ka we are connected ko ngeke I kaulanga pa il misa ya
ele foi ka ke lo ka comissários e ulo glo fasa ele ka o fek sa wai ole ainga we are a community, we are a family yo kongo fasa we are ya so solenga ke mi ho yo kala ka mako wa afenga fusu ni ka lunga kan ya skoma e fusu foi fasa misa e koe au mai e anu men kuponga i fasa papa ia kulisi ala wi ala mo fu mai ora wi o foi pes ke uma le ala misa pingi no wo ia maka la vea i me ko kupulo no tuli mo fuari we makorio mo fuari le mo nga fasko kai e kasi mai ila fasa ngaso i do mo nga ma le mi sa fal ko ia ngana la mai pingi ko ko malai pe ale so I don't remember como yai o I leva me ka ke mai o sil misala sa it's a Lord's Day ka ke fa ma manuel le fo ma ka ko kasi ka ko ai ngai ko so ta ye so ta ita to e hio la I ka ko so ka no mal pe ka le vol misa ali ya makanga misa le me ia e parte de me tato fato e se le tuo anu tato venga ya so le pesole fa mangalo ya o isi misa e poi fai ali fonga la va se occasion le cau e poi ka ko fa mangalo because it gonga ko fa le ai ka ke le me ia ku al tale o le eucaristia ia ka ko o me al tale o le se me ko mang ngombi ko ma for o di mo me ma le pe mai Yesu apa ese me o elo o lo le ngai o mo lo so tanga kula kwa nga foi fale le mo do fale nga sa o me ma wa ke me ko mai le ku fusu ba so me na ka o ke le Ioane Patita Katoliko talking about the Catholics man ka ko ma anga ka o misa manonga so tanga ma le new creation le wa o I le ka ke fa o hoi pe le la ka o ko ko sa le pe o le sta o le tau lang pa il misa e le ngo ka ko ye lo ku ka mi le ko fa sa o le se la sa nga ma taringa la ve le misa is a universal blessing misa mo ka o me le ngo ka po si manga me la ko mali liu feola ma vo ka ko ekalesia it's not just ka ko le la lungi o le ekalesia ka ko o la to le wa manuia i le lang ma ka ko so le wo i katoliko pa ka ko ai vai ngai ka ko so le I ka ke muso ka lungi me o I fe ya foi o ese fe la o pope Cardinal Ratzingalenga ve me ka mapa I o pope Pentitosu ono Pope 16 Pope Benedict 16 lang ya amang kusiang kus pope there is no hell elese ife mai ya ese mai ya na fa nga mai nga ife je fa kuskusa male mafala if you like it pole upunga oni lo fole tua e masangi foi ele a forgive mercy ole lo fole tua mai ole lo fole tua e pei ole o ngasami the ocean of God's love apa uma ele kulu le matau kasi kimu o fa pria na ve se la kuse mai maka uang e ke mo ke ye se singa ke mo uang no tau nga sawa maka u kasi pe fia fo se la maka u ke le mo asa le wo mix umani ocean of God's love fa pe ngale lo fo le tua no minga io ka ko vai ka ko tang sala ai fa pe ale le ki ka ko sala pe fa kusa le lo fa ma fa ale lo fa ma ti o le tua e te le tu le lo fo le tua I lo ka ko me sengi sa o le
pese ka miki. O le tua e te le me la poa. E so e ka ko pe e a ko e fai lo mai ai. Ko me fai is nothing compared to God's love and mercy. Ya le sen mangai ko le. Di ban mercy le wang ne. Lua saka luai is the divine mercy. No winga le lofa mamana o le tua. Le se me ngaka mai ai. The law of weekly rest forbade work on the seventh day, so that your ox and your donkey may have rest. Now, what you rest? Malolo. And the son of your maidservant and the stranger may be refreshed. Let me come up here. Laudato si number 237. Ole tula fongo le weekly rest. Le fa make a konka ko malolo le so lona fitu mo ka ko Katoliko le sa. Asia nge malolo lo oki tot malolo le wa singi e o ai meo malo le so no mi e fina malo le lo foi meo la no meo la oki ma singi ke meo Yesu o me esa fai fe apa pio piki apu ia ko wili asa a vea uka ile me mare me vai e ka ke lo ile lo fo le to o ai ni me o la ya mana ie le tu va mai fa malolo lo asi fa malolo lo oki fai se me malolo ai nga ya sa ya ela penga foi la le maid servant ia pole a pole ngol me Tinge fine o la na tani malo lo stranger skan ko stranger le sa ya o le ke kan malo lo fa malo ni ia fa fo wina mo le sa o le ya so fo e se na le poco le tu ia e poco le tu tamai ale malo ya lo ko su el malo simolisias we need to keep people up for Yesu sionga o apostol o le fai kama ko ngangari angangi o pa umanga fanga Yesu ko lima te kana le fai ko fingem tamit fang mau fu mo mai me nga pe kero ko ainga se fulu lua akong ko le umanga ai muku ka fai kawa ya la mau ya le sa so walu Yesu le si por ba wai le ka le yo kapenau le ngunga kapenau ya nga lo Yesu e o ko ya la nga o apostolo le wa e fela e nga pe Yesu ni o ko via ai mo le sa a fe Yesu ni mang pa mo yesai ko ya nga uya u ka fe kong na nge nga uya u ka ka lu e o wa po ma ka yo le ke pi la po ya me ke le ke a sa ba li ya nga ka su ai sale ya ko ri mo wo Yesu le si ko nga ka pena me me sale e ko fiori Yesu e ri si se ri o sa o mai me Yesu wa ko ke lo su e a o nga le va venga le ngo foi ko su e a o ko fi ai a ko fi ai fo ya ya sanga Yesu wa never me Yesu nge vai awo ko ke sa ia me ai fa la lang sa ili me ai fa la lang ko ke mo wa yo la fa wa me ai ole afoko ole o la lang e pala yeah me se me ai ma nga ya ko for big mac ya ya ke me ke mai ele maunga e ko ai ka ya big mac la la Aquele era o cupe le a me ai le fe me ai le ola fa le ko fia a for di mai o so mai si man mau mi sa foi solo como ka ko puria yo fo lo le fia ai ti no ma le toto Yesu ke mau le ola ke le ko fia ai sala ka wala ngale ala me we ka ko Sundays Yesu. How do we use Sundays today? Yeah.
ke le nga ko fai pikingi oi ke le ska ka wo fai la ko swang au wa e mo mau me o fai le sa ya ke se ka ko tunu e fongi me o le o fai ma ke ki asa ya so sa e ka ngol lo ku so le ala o ma ke ki o ua le makafa ala me le fai lo fa ka la son fu se ka la skonga ai e mo le sa o ko fai fa ka so ai o la sa fo ngale kasi oi e mga ki ka vale ka ko se ka fa ka o ke nga ka vale me ai o la me fa ko le fo wi pu sa fa ka le sa le ma ye ku wi pu sa nga fa la sa fo ku kai ai ko fe wa e ngale ma ki ma ke le ku pe ala ai oi pe o foi le so sa ma so o le fu nga ke le ale si ai o ku foi le sa o foi le sa ya ale fa mai ya o ku la fo ngale tu a foi pro in skulu ya fa lo il a foi il a sa sole ya sole li va e ka ko fa lo ya spa io li ya e se ka ko me fa ya me la nga ta ua le aso e malolo ai ka ua fo le malolo e ka malolo ka ko malolo e nga ko me ola e fa nga e ka ko pe au malolo uma e o foi la ya fo ia fa ko ka ki wa o si e o la sa sole e o la sa so e foi ven nga wa o ile o pe o foi le sa ma so mo wa o liska sa sole ele ka o mai ka ko me nga New Zealand ke vai Australia ke vai mo pala ni ko ke le fa fo nga ya le fa o mai ka ko man misau mo ko o la le mo la ko ese ala nga environment ka ko ni nga ese ya ka ko me nga mai mo o kulis e fa na ko kala ile sa mai ma ke mai ka la nga e manga ala ko papa e uma o fuka why because lá o makakalo o papa e mal kuspa ia lim ya la ke ela ko ge me nga ka ko sa mo ko poi which is something very nice e ok ni makala e o masa mo lo ya sa a konga ya ka ya konga o kupula e kura fo e mas ka ko ai e lunga o kele pero ai o kauranga ile asa kala ave kala le o mai o kulisi meso kasi al fale la o ma elas como alfa sa le ya la sa ili la mio ko nga tu ai ala kura e o ya ko i kauna le manga ka vale le pisingisi Mal mele sa va ile sko ngai o mai ya man mela sa la ke masanya na ko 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 ifa o aso ele mo ole yo se sa e ka kala fele lo ke le sa ko kusa so uma fa nga luenga sa ai no e fa nga luenga e ka nga ka fa nga luenga so o palmenge ye me ana ngai kawang muka ko mori ke o fale kon ka ko pa oi ya ngai kamala ngai la okay fale mai io leo o le vai o le fuimu na ko umai e nei e ia le kau kua e kau fa wow na foi Yesu ia nga so foi nga me le sa me o tol la sa me foi o fa malo ma Yesu vai la mesia uska isa paki peke lo foi o fata le o le nga pi o ko sumo ko sanga le ai pi o ko le lo ko e aí mas se eu confio isso mesmo eu olha é que o Jesus olha ali o sapato então olha lo fa se ele com ele kakokula fogo melana ia e kawe nga le kamanga ele se meu a fie fu ngai fu mai olha como foi esse filho lo tinha por a sala vai foi it's okay kawa la nga ka mo sapak na ko ka mo sapak ya le sapak ai le sapak ki mo ka pule ka ko kau ke lo alme como fai io le me le como fai
Awal fai. Awal fai. Ala ka fai fai me Iyo. le fai. Ya ka o mai la le I. Ya Trinity. Le si topic le mai ko inga. Esa. Maka le word Trinity po le tastol pa ia. Love relationship between Father, Son and Holy Spirit. Ole Trinity la le. Ya ole fe alo I ma le lofa ole tama le tali ile angang pa ia angang pa ia le tama ya tama le angang ya le angang pa ia po ia tali. So this is ole kama ma le alo le angang pa kasi fusila to ole lofa love me ale me kama pa ia po le angi mo me ka kan ngoi Iyo. ala vea ngi me o pe la o pe kausilia sa pe ala ko me fai e kasi me fua ia o le fua me uma ka ke fai o le rofa fai la ke la sa ke va kula e si ai ngana le la kausi la ko ma ia per mai ke ye va pe la ngala sa se ko me ngai fai soli la sa le ya va venir fol e ka kama re so angi ia aves kama le fer mai poi la va pe ke la kuma na teki per ka va no ora e fa vai uma me le rofa since everything is connected invites us to develop a spirituality of that global solidarity which flows from the mystery of the Trinity. Kusaila ka ku fam tana mai le am tanga tato tu si si le tato si o me ape le walunga mai fam manga tato mai pa io Pope Francis o to mai tia mai everything is connected. Long winga so kai ma me o so fuanga ia ka fa kolu le o le tu ta ma alo ngang pa ia o le tangata so fua ia mai fo fuanga si me uma me mala au me ma man fele me uma lo ne so kanga le ko le tu tangata mali si manga e ko ngeki uma me volanga a malepe le so tanga le va me e wo ki fo lonko fa penga fo so why because it connect to me uma e la fa mai e tama pa ia ka ko kan fa ka ko la spirituality or the global solidarity no winga o ka ko ke ainga fa kas me o man so fuanga o le amata mai le tua o le tangata so fua ia man sisio manga e ainga o makako akako loa mama la le moni le e vinka ko fa ya ngal ka ko sa tangata no ka ko king o ka ko so kanga ka ko le pe ka ko fa ya nga ia me ola ma sisio manga la au wai me o ma sab asia we are part of the same relationship wa le ka ko ele ka o fo le so fo nga ni ale fo le sisio ele ola ka ko na o ka ko we ka fa mo fo le ele mai sisio ma ka ko ke ai fi no aka ki kilo me a ko ole relationship or love relationship le ele mai le tamale alo le ngang pa ia le fa ka mo ia le so fo nga tangata ma le va man sisio ma no wingo le ai fi le Trinity ko ole sisio manga ma le so tanga matangata ni le mo fanya le no le ai le tu ai ka fa o ko na va yas. So this is why for Pope Francis Trinity, the love relationship between Father, Son and Holy Spirit is a kawa me ka ko fo ya na ya ya ka mai la le si va ngalo o le si va ngale so mai Mary as Queen of all creation ki si la ngai la vea tu sta ya la tamapa ya po ya po pe lua ya po pe Paulo Leon
Ioane lufu tolu, ia ka ko mai ia po Pentitus Ono, ia o mai ia Francisi, ia lawe ka avele structure ia o la kokusi. Wai alo lua whamtala whamkalanga ngimea, pe lau lea. E walu ni ke leo nikusi, whamkalisi mea, aya, e kawalunga ya Maria. Kawalunga ya Maria as Queen of all creation. Nea whamai ka mapa ia. Yes, o Maria, o le tupu tamaitai, o le fofanga. Tupu tamaitai, o le lalolangi atoa, mea na whaie ia tua. Mary is Queen of all creation, carried up into heaven. She is the mother and queen of all creation, with the risen Christ, part of creation, has reached the fullness of its beauty. Ya wailai. Makau dia hola le si dogma le apo le Marian dogma le fa ngoina wa e fa ia Marian dogma sa po kan komunga po ia le Ekalesia Katoliko ya Maria winga ke mai si Ekalesia ya e fa ia ka ko fa ko ole le si ta obsesio o Maria ole Theotokos winga Maria ole tina ole tua ya sawe le si anga le si dogma nga ka ua ole assumption winga le feel the assumption of Mary into heaven. Nga ave Maria le tino malanga I le lang. Iyo kasinga sitianga. Iyo. Ia perpetual virginity of Mary. No winga Maria ole taupo before, during and after le whanga o mai o Yesu. Ola e kaupo a Maria. Ia wala fa mais me. Kaupo whanga o Maria. Mai e Ekalesia no. Nanga ia se kakofa kalasi skemi o Maria. Nanga to mai fe. Nanga to mai nga pa ia. Ele sta ngata soifua. Nanga to mai nga pa ia therefore ia me nanga la we taupo pe Maria. So o yo. Ia mai immaculate conception of Mary le ngoi ka fasalia no mi o le tupu o whanau mai tupu tangata mai o Maria e ho noa Malang sala. Ang sala umaka ko ang sala sinali. Paulo tangata. Ele whatanga ina ele tua le ang sala tu whasolo e pai ai. Oi, Maria. That's why this is another dogma of the Catholic Church regarding Mary. So Mary is Queen of all creation. Why? Because you know what? I really know Maria as Queen of all creation. Yeah. Dahil e mo nga alo Yesu. Kau dia lawa Yesu nga lang ela lon tu man malo male fio le o Yesu le langi po le le fio Yesu le langi o le na fio le Yesu le langi le lawa kusala le fio ye o Maria langi lon tino non tin tangata o fa penga fu langa na lu Maria ma va ko le creation ko le ka no le material le flesh le flesh le tangata langa na lu Maria lang ave tino malanga lo no binga wa lu Maria as a member of all created things of all creation na wa fio Maria lang no o ko se va en lo lang ile lang wa vaku mai malia yes na wa vaku mai le o Maria sa mo lo lang lo na tino pe kingo ka ko le wa fio le lang no binga lo ye ile wa hawa le lang ile fenga malanga atato ile lo lang ni le wa ele ka kele yo but Mary le wa bea mo fascinola e kai ka pio pe Maria ka fai o mai rola le ya sanga to Joseph pe asi lo mo ko Maria ma Joseph fai o ia kusi ka mapa Joseph ola le include con Eucharistic prayer o le mass o misa maka dia fasali is ko ingo Joseph le we ngai
Tato tawe a Yosef Tanya Mari. Tanya Mari. E lai ko kongo o the work include the Eucharistic prayer of the Mass. Patron of the Universal Church and foster father of Jesus. Yes, o Yosefo, o tama tausilea e ngato Yesu. O tama foi, o le lalolangi ato, o le Ekalesia. Joseph, ready to love and to serve with humility as custodian of the Universal Church. Kau le foi isko ingo Yosefo. Kau le longa sunga leo kongo kuspa ia akoa a. E o soa ke mia ua tula mai la ua maru ia mamaria. Ia foi pipu no Yesu. E mangi upos ko inga. O record mai kusia longa ia a. No, ia silent with all humility. Le loko mawalalo nga kale Yosefo. Ia ngai kalia mea uma ma le fofuanga le atua mo ia. Ia mo le lolani ato ma le Ekalesia. Nga e whai ma le loko mauranga, whai ma le, silent, e ia ma se leo. Whai ngu. Whai ngu ma leo stai, ka ko mumu iski. Ele se kau ko mumu, e ko mumu. Kua ko mumu, alo ka poko e ko mumu. Au Yosefo, whai uma le ma, namas ko inge mea le tue whai aia. Ia, whamai wale le, e leo lo, so au lo fina ngalo. Ia, ia lawa. Kaua i makako Maria ma Yosef ma lawa foi o nanga i le whaalota. So, ole, o kao mai la vea i whai umo. Ioi. Ia. Ole kako kuska a ko alingi. E pinga ma oko. Ia. Kusinga to e o Laudato sia po France. Ia le whai umai, lo whai o slide muli lea. Whai ua ia Maria ma Yosef. Maria ma Yosef. Mole Ekalesia. Ia, ma lo sa noa. Ia, taluai o nei ei fo isi fo ntanga. O isi fo fuanga le yaso. Ia, ma o Marcus. O Marcus. Ma lo ora sa i ka ko ma. O ma ka ko kus. Ia, ei fo talunga o tatu por caramel mo le so. Ia, ma se fo nei va yaso. Fa te le la vai la mai mo mai, ai mai se o le muli ta ia o tatu por caramel. Ia, ai mai se le nei tusi mai ai la mata. Mai apta. Se ia o mai le so. Ia, fa te le la vai la mai mo mai. Tatu fa va tasi le fionga pateli. Mo le ava noa taua. Ia, ai mai se o le fa so. Fa so taua. Ia, ua manino ai lisi o vai. Ia, mai se o le tusi atoa le nei a Pope Francis o le Laudato si. Ia, ma le tatu por calame fo. O le Kapite le Ekalesia Katoliko. Ia, e le lola polar tu lango lisi vai yes. Na foi pera. Ia. Pa wawa. O lisi me o ke ka manato ai. Ia yo foi po. Oi lo fa fo mai ka. Oi. Mai pe ni so fa fo mai en ko fisili. Ia. Ai ni fisili. Ia, mai tu me pese esco i meio lo ile. En fai antu ai mo le tu laule. Ia, nga por ala vale awa. Ioi. Mau mai ngai fisili po ni mo tanga to lo ingi fisili ale fa ka ka ngo pa pe. Ioi. Ia, mai le lo ofisa. Ora po ka me vaso le. Ia, ko ka le ko ile. Ka ke le manga o alu se si ma le mama. Ioi. Ko mama. Ia, pe ale. Tamole. Fa tai le usa no atu le fionga patele ai se vai ngai fia manino atili ai. Fia mana bala mai. Ia, tu mai lau fisili lunga le tatu i tu laule te mai mo mai. Ia pulu se vel mi ka ko e va ngi la ka ia tinga. Ia. Au o mai ia lau fisili ia po se vai no e fia mana bala atili ai. Ai o la tatu to e fei lo i le vai aso fou. Ele taimi masan. Ia, male aso masan. Ia manuia tele toe ngal ni aso manuia foi ngal ni aso lo fio patele. Ia. Soi foi. Tá.